Daspa, eh, n puhiri bilchin kam zaa ŋun kam be platform ŋɔ zuɣu. Eh, Asanza niriba m be platform ŋɔ zuɣu ni hankali nima. Eh, platform ŋɔ zuɣu jɛrilim dii ka dinni. Ba yɛn yɛlila Salimani yɛtɔɣa biɛlifu. After ti niŋ ti premier naa maa o yina ti yɛli yɛtɔɣa shɛli yɛn neeli o nini. O yi gabira, baa tinim bi gabira. Tinim yusila ti hankali n niŋdi binyɛra. Ba pɔi ka n ti yɛn kpe Salimani yɛtɔɣa maa puuni, n puhirila Yendi zaa, Asanza ninvuɣ so kam zaa ŋun kam be Yendi, bipolli kam ŋun be Yendi, bikurili kam ŋun kam be Yendi. 19th of next month, a bɔri maa ni kpɛrina Yendi ni bɛ ti niŋ m ma movie premiere challenge maa. Ti kpɛrina Yendi Community Centre ni ti ti niŋ m ma movie premiere. Ka ti suhiri Yendi Asanza nir kam ni ŋun kam be Yendi. Gate fee maa kuli nyɛla yaa 20 cedi ka ti yɛn suhi sokam. Tamale ŋɔ ti daa nyɛ din chaŋ shɛm, so Yendi maa ti lahi bɔri ni ti gbahi sokam zaa gbali ni ka bɛ yina n-ti sapɔti program maa viɛnyɛliŋga. Ti ni kana Yendi, bikurili kam ŋun kam be Yendi, ti mini Hype TV nim ni kana n-ti ŋmaai sokam ka sokam zaa zaŋ o message zaŋ ti salo maa. Ti suhirila Yendi, sokam zaa kpaŋ o maŋa Yendi, a bɔri ma n-kpɛrina Yendi ni ti niŋ ma movie premiere. Eh, ka n lee puhi m big man bikurili ŋuni n-nyɛ Meesuna. N daa wum nyaɣisim pam, Meesuna kpaŋ o maŋ pam about the premiere, yuŋ ŋɔ premiere puuni ka n ku yɛn zaŋ kpe ŋɔ maa. Doo n na bi tooi kani o daashee ti puhi ba, n ku yɛn yɛli o ni ka o baŋ ni kama like binshɛɣu kam o ni daa zaŋ o team maa ni ka bɛ ti support a. Meesuna, like n appreciate ya, n niŋda naandee suhu pam ni ŋun kam zaa daa kana program maa ni. Naawuni gaafara ka nyɛ a bɔri maa nation fan ban daa be bɔba ni yaɣa zaa luɣili kam zaa ka kana ti premiere maa puuni. Ŋun kam daa use o data n post a bɔri maa, ŋun kam daa yɛli a bɔri maa premiere maa yɛltɔɣa, ti ka ti yɛn yɛli sokam zaa shɛm. Ti suhu paligiya pam, Naawuni yom sokam zaa samyo suŋ, samyo shɛli din viɛla. Ka yɛn labina ti kpe John maa yɛltɔɣa puuni yaa, ŋuni n-nyɛ ti India doo la. O yɛltɔɣa maa, o ŋmaai video ka yɛli yaa ni bɛ yɛli ni a cham ti wuhi ma yurilim ni ka di ti nyɛla kaman yaa ka ma yurilim ka a chaŋ ti niŋ o piila o maŋ gabbu maa. Ti ni daa yɛli shɛm maa ka din ka o gbaai maa. O daa yɛli ti la TV maa zuɣu bee radio maa zuɣu ni ma story ni di malila yaɣa yaɣa dabam dabam naan tooi ku tim n yihi ma story shɛli n zaŋ niŋ because ni biɛhigu puuni ma yɛltɔɣa galisi galisiya pam. India doo a wum ti yɛra shɛm maa so ti yɛra chɛli ti gabbu ni nyɛ ma kpi ni m ma n-kpi kaman ka ni yɛn niŋ ma maa shɛm bee ka m bo simsibu zaɣ karili zaŋ ti m ma because ni niriba yi ti kpi di tu ni a bo biɛhigu luɣ shɛli polo because ni n zaŋ m ma maa zaŋ sɔŋ ni kaman ma kpi sinii maa puuni ni kaman kpuɣi n zaŋ o kuli ti sɔŋ n yiŋa. Ti India doo la n-lahi gabiri ti shɛm maa. O yɛltɔɣanim yaɣiya bini ŋɔ maa puuni ka di zaa nyɛ whack because yiriŋ ka o yɛri li maa. You see, yɛm yɛlila Salimani yaa, nyin yi bi mi ma talahi, baa ma mi ma talahi. Maa maa maŋa m-bo ti ni sinii maa shee bee ka a kana Yendi nti nya ti sinii maa because ti ni ku saɣi ti a CD ni a lihi, ti mi ku saɣi ti a drive ni a watch li. Ti ni yɛn niŋdi premiere luɣ shɛli polo kamina ti ʒini n-start from film maa from the beginning n-lihiri hali ti end ka baŋ ni kaman a ku tooi mo tinima. Understand now? Ŋun daŋ a gom, o ni daŋ a neegu. So man ku yɛri a mi, di bɔri wulli ni a gɔhi gɔhi. Miri ka a mi bo luɣ shɛli polo ni a dɔni. A ni yɛri shɛlikam maa zaa, a simo taajirila ti sinii maa, hasara m-bala, suhupiɛlli. Ti di a mi, ti ku di a la n-daami di a n-yi, n-di a n-nu. Naawuni bi gbihira, Naawuni mi ŋuna ŋun bi ŋariti so tiri so. Teemi ni a premiere maa deei Saturday maa saa daa lum na n kana hali ni n premiere maa deei ka saa luna ka a niŋli Sunday ka a niŋli Sunday. A ni daa niŋli Sunday maa niriba maa ni daa yina wula n daa nyɛli ka ti ni niŋ Sunday maa niriba maa ni yina wula n nyɛli. Soya di mixi niriba maa hankali. Yendi ti kanna after ti yi Yendi ti ni chaŋ Kariga. Kariga nyɛla a bɔri mahim ba bini duɣi o tiŋ shɛli. So din ŋuna home match n nyɛli ka ti yɛn ŋmɛli. A bɔri mahim nyɛla Kariga Dagbaŋ bia. Di zuɣu yaa Yendi mi ŋuna n ya paɣa yɛn nyɛ Yendi n ya paɣa ma Yendi ka bɛ ku dɔɣi o. Di zuɣu yaa. Tiŋ shɛŋa zaa ti ni ka ti ni nyɛ Dagbaŋ bilichinnima. So ti ni kana tiŋ shɛŋa maa zaa, ti nyɛla ban yɛn kana na ti malila kariti laatinsi maa zaa. Di zuɣu n yɛrila Yendi ŋun kam zaa be Yendi ti kanna, Abɔrɔhɔnim kanna with ni movie premiere. Gate fee maa di kuli nyɛla 20 cedi flat ka ti ku yɛn niŋli. Di zuɣu n puhiya pam ka paɣi.